Deus vai cair! Replika Patung Liberty setinggi 24 meter di negara bagian Rio Grande do Sul, Brasil, roboh setelah dihantam badai disertai angin kencang. Insiden ini terjadi saat kecepatan angin dilaporkan mencapai sekitar 90 km per jam. Dikutip dari Wion, badai menerjang wilayah tersebut setelah otoritas pertahanan sipil Brasil sebelumnya mengeluarkan peringatan cuaca buruk. Wali Kota Guaiba, Marcelo Maranata, mengonfirmasi patung tersebut roboh sekitar pukul 3 waktu setempat. Dalam rekaman video yang beredar di media sosial, replika Patung Liberty terlihat miring perlahan sebelum akhirnya tumbang dan menimpa area parkir di sekitarnya.